ada cipau ya, cipau tuh ya Pak Bosku ya. Nah, ada poksai mandarin. Oh Pak Bos, poksai mandarin ya, mantap-mantap ya. Ada pleci buxtomi ya Pak Bosku ya, ada pleci buxtomi, ada gelatik batu ya Pak Bosku ya. Banyak, dan ini baru selesai dibongkar tadi teledekan. Mana teledekan Mas? Nah, teledekannya Pak Bos, teledekannya gunung ya. Nah nih, ada burung lumayan langka nih, namanya kepodang hitam, jenggot. Oke Pak Bosku, nah ini burung favorit nih Pak Bos, ciblek ya, ciblek. Nanti kita live pembongkaran ciblek ini, nah, sampai selesai. Jangan lupa pantau terus ya Pak Bosku ya. Nah, oke, untuk yang pertama saya ingin pemakingan konin untuk pengiriman buat Pak Bosku yang di Tangerang. Oke Pak Bos, langsung kita balik lagi. Buat Pak Bosku, kalau nanti ada yang minat, bisa langsung check out ya Pak Bosku ya. Bisa langsung order ke nomor saya nanti ya Pak Bosku ya. Sebentar. Nah, sepertinya enakan seperti ini ya Pak Bosku ya. Oke Pak Bosku, kita packing konin ya Pak Bosku ya. Kita packing koli belinga full ya. Di belakang saya banyak, dan ini di samping sini juga masih banyak ya. Di belakang saya banyak, samping saya banyak, dan di kandang-kandang sonono masih banyak banget Pak Bosku ya. Buat Pak Bosku yang mau order, bisa langsung lanjut WA ya Pak Bosku ya. Nanti langsung WA ke nomor saya, langsung saya kirim nanti ya Pak Bosku ya. Nomornya ada di sini ya Pak Bos ya. Kelihatan nggak ya? Sebenarnya kelihatan nggak Pak Bos? Nah, kelihatan ya Pak Bos ya. 0821 1355 2524. Buat Pak Bosku yang mau order, boleh langsung order ya Pak Bosku ya. Langsung kita lakukan pematchingan. Kayaknya tinggi banget sih. Nah, ini baru pas nih Pak. Oke Pak Bos, yang mau order monggo. Headset oke, partai lebih murah ya Pak Bos ya. Nah, oke Pak Bos. Oke Pak Bosku, langsung kita packing ya Pak Bos ya. Langsung kita packing. Sambil lihat yang komentar ya Pak Bos ya. Nanti kalau ada yang komentar langsung saya jawab.